بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш оршот дийнахьа, понедельникехьа, бераш кхиор хьокъехь лаьцна. فقه تربية الأبناء аьлла, я أولاد аьлла, бераш кхиор хьокъехь лаьцна динехь болуш болу кхетам вай. Вай хила безаш болу кхетам, вай кхета дезаш дерг и дуьйцуш дара вай. ТӀаккха кхеча вай: وأنت أيتها الأم, хӀай нана аьлла, наниг беш болу кхайкхам бу хӀара аьлла дуьйцуш дара вай. ТӀаккха дега беш болу кхайкхам бийцира вай, хӀинца нениг беш болу кхайкхам буьйцуш доьлхуш дара вай, делахь вай кхечара дуьйцаш тӀаьххьара Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, ИбрахӀим пайхамарий зудчо а, кхиболу зударш а, асхьабий зударш а, чохь яам кечйеш хиллера-кх, чохь шайн цӀа цӀандеш хиллера-кх церан, шайн хӀусам цӀанъеш, шайн хӀусаман чохь дуьйна дола деш хиллера-кх церан, чохь долчун. Яам кечйеш хьешашна хиллера-кх церан аьлла. Цхьаболу зударша права женщины олий дӀабуьйлало, езаш хӀуманаш дуй хьуна. Делахь церан кӀезиг ешчахьа, церан кхетам кӀезиг хуьлу. Яра жайна дух тамах ду шуна яра, ши том ю шуна яра жайна ша. ХӀара долийна вай алсам пайда кху чохь болу дела. ТӀаккха ПетӀамат, Делан Элчан йоӀ, صلى الله عليه وسلم, цо дуй хьуна мазолаш ахкаргаш олу-кх вай матта аьлчахь, куьйгаш тӀехь ахкаргаш дина хилла-кх цуьнан, чохь долуш долу гӀуллакх деш дуй хьуна. ТӀаккха дам доккхуш хилла-кх цо оцу буьртигашах, оцу кӀанах дуй хьуна дам доккхуш, кӀа аьлча а дуй хьуна, муккхах дам доккхуш хилла-кх цара, кӀам атта карадогӀуш ца хилла царна. ТӀаккха хӀетте Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم, шена накъост лай, я лай зуда оьшура шена аьлла, вехна хилла иза, صلى الله عليه وسلم, волчуьнга. Ткъа Делан Элчано хӀун аьлла хилла цуьнга? Дела хьахавар дуй, Дела хьахавар. سبحان الله، الحمد لله, тӀаккха الله أكبر, цо атта деш ду боху-кх дерриге хӀума. Цо беш болу болх, чохь беш болу болх. Иштта кхиболу зударш, Асма бинт Аби Бакара, цо чохь гӀуллакх деш хилла, цо чохь яам еш хилла, цо хьера эр ду-кх вай, говр хьа а оьций шен цӀийнан де, тӀаккха домашний хьера хилла-кх хьалха цхьана хенахь, куьйгаца йолуш хилла шина тӀулг царна дуй хьуна хьера. Домашний шен цӀера хьера. Вуьшта мел йоккхиг хилла, говран царний хьере езаш хилла, иза хьовзуш и тӀулгаш дуй даккхий долуш. فتسوس فرس زوجها, шен цӀийнан де, тӀаккха дуй хьуна говран царний, тӀаккха и хьера ши тӀулг хьовзуш хилла-кх, охьуш дуй хьуна и буьртигаш. Иштта Абу Бакр Сиддикъан зудчо, цо хьошалла деш а, Умму Салимас хьошалла деш дуьйцуш а, тӀаккха Бухари, Муслим хьадис а дийцира вай шуьга. ТӀаккха цуьнан керла ялийна нускал хилла цуьнан чохь, цо чукхайкхина Делан Элча хилла, тӀаккха и мила хилла, СахӀл бин СаӀдас дийцина долу хьадисангахь ду иза. دعا أبو أسيد الساعدي, шен чукхайкхина хиллера Делан Элча, صلى الله عليه وسلم. Керла далийна долчу нускало хьошалла леладеш, айя, кхача хьалха буьллуш, кхача кечйеш болх беш хилла-кх. ТӀаккха кхечу тен тӀехь севцира вай. فليعود الصغير على القيام بأعمال المنزل. ТӀаккха Ӏамаде боху шайн бераш кегий долчу дуьйна дахьа боху дайшка, наношка, къаьсттина нениг беш болу кхайкхам бу хӀара. Наношка беш болу кхайкхам бу хӀара, кегий долчу дуьйна дахьа бераш Ӏамаде боху, على القيام بأعمال المنزل. Чохь деш долу гӀуллакх Ӏамадеш. Шен комнат, шен дуй хьуна чоь цӀанъеш, шен чоь порядок тӀаккха дуй хьуна еш Ӏамаде боху, шен чохь, кухни чохь. وليقم بما يستطيع, ницкъ кхочуш дерг дайта боху оцу берига. Амма мало ма е боху оцу берашна ца Ӏамадеш, тесна ма дита и бераш. ХӀора кӀиран дийнахь, суббота, воскресенье, масалан, школашкахь доьшуш долу бераш боху вай. Къаьсттина дуй хьуна, иштта школаш, суббота, воскресенье. Масарехь тхан долчу хенахь цигахь дуй хьуна, четверг, пятница дара выходной. ТӀаккха выходной бохург ду со мукъа долуш. وليقم بما يستطيع من ذلك بما يتحمله جهده وطاقته وبما يتحمله وقته وبما يتحمله عمره. Цуьнан хениг хьаьжжина, цуьнан ницкъ кхочуш долчуьнга хьаьжжина байта цуьнга боху и чохь беш болу болх дуй хьуна цӀано йойтуш оцу бериг. Цуьнан ницкъ кхочург, цуьнан хениг хьаьжжина дуй хьуна. Цуьнан дахаре хен юй, цуьнга хьаьжжина, цуьнан хан мукъа яций хьаьжжина. Масалан, шен накъосташца йиллина йолу хан елахь цуьнан, и хан а ларъеш. وبما يتحمله وقت, амма шен накъост хан юьллу цо, шен накъостан хан юьллу цо, чохь дерг тесна дуьту оцу беро. Цхьадолу бераш дуй хьуна, 10 шо кхаьчча кхеташ дац, цхьаберш 20 шо кхаьчча кхетар бац шуна. ТӀаккха цундела шен чохь дерг хьалдаккха дезий хаийта деза оцу берана. Уггаре хьалха шен чохь порядок йина, цӀана йина дуй хьуна аравала везий. И порядок ца еш аравала бакъо яц цуьнан. Шен дешар чекх ца доккхуш аравала бакъо яц цуьнан. Кхетаде и бер, хьалдаккха дезарг хӀун ду те аьлла. ТӀаккха чохь лаьтта цӀе а йолуш, чохь лаьтта йогуш цӀе а йолуш, нехан цӀе вахча дуй хьуна, нийса хир ма вац иза дуй хьуна. وبما يتحمل عمره, цуьнан хениг хьаьжжина дийца цуьнга иза, дайта цуьнга иза. فحينئذ يشعر أنه يشارك في أعمال البيت. Цу меттиг тӀаккха беранна ша тӀаккха до, ша оцу хӀусаман чохь, эр ду-кх вай, цхьа дакъа ду-кх, дола деш оцу хӀусамана, оцу доьзална аьлла. وأن له قدرا من المسؤولية عن البيت. ТӀаккха оцуьнга барам болуш, къадран бохург ду, шен дуй хьуна цхьа меттиг занимать еш ву-кх иза, оцу доьзал чохь, оцу хӀусам чохь. И ответственность гойтуш ду-кх ахь оцу беран дуй хьуна, оцу хӀусамаха. وإذا فعلت ذلك الفتاة, йоӀ и дахь, فهو خير لها أيضا. ЙоӀ нагахь санна и деш далахь, чӀогӀа дика ду хьуна. ЙоӀана Ӏамадойла ахь иза, хӀай нана. إذ هي تتمرن على أعمال البيت. Жима йолуш дуьйна дахь, оцу йоӀана хьо Ӏамош яцахь, хӀай нанош, чохь долу гӀуллакх дан. ومن ثم, тӀаккха تسلم لها حياتها مع زوجها. Цундела тӀаккха тӀедогӀуш долчуьнга, шен майрачуьнца царна долуш долу дахар дуй оцу зудчунна, дика хир ду хьуна боху. Шен майрачуьнца царна долуш долу дахарехь кӀелхьаръер ю иза, тенах, бала ца беш, шена а, шен майрачунна а развод ца еш ду. فيما بعد في هذا الباب بإذن الله، فلا شك أن المرأة التي تهتم بنظافة بيتها ونظافة أبنائها ونظافة نفسها خير من تلكم المرأة المهملة التي تدخل بيتها فترى الذباب واقفا على كل شيء وترى في بيتها كل شيء مهمل. ТӀаккха кху кхузахь хӀун боху иза? ХӀокху бебангахь, хӀокху дакъангахь, Делан пурбанца цхьа а шеко йоцуш, нагахь санна зуда елахь, хӀусамнана елахь дуй хьуна, تهتم بنظافة, тӀаккха тидаме лоцуш, важный лоцуш бохург ду-кх, تهتم, важно деш ю-кх иза, хӀусамнана. ХӀусам цӀена хилар, بنظافة بيتها, хӀусам цӀена хилар, кухни цӀена хилар, хӀусам цӀена хилар. ونظافة أبنائها, бераш цӀена хилар. Хийла зудариш бу-кх буьтуш, цӀийнан дайша жаловаться хӀунда до, дукха дерг зудариша чохь цӀена ца латтайо, зудариша бераш цӀена ца леладо. ТӀаккха торговый центраш чу гӀо буьйбалла лела лаьа царна, кафеш чу гӀо буьйбалла лела лаьа царна. ونظافة نفسها, ша цӀена лелаеш, шен хӀусам, тӀаккха бераш а, тӀаккха ша цӀена а хила езаш ю иза. Иштта елахь иза гӀолехь болуш болу зударшах зуда ю хьуна иза. ТӀаккха уггаре хьалха Делан динца бала бу цуьнан, уггаре хьалха ша Ӏалашйо цо, шен дин Ӏамадо цо. من تلك المرأة المهملة, хьанал гӀолехь ю иза? Шен чохь цӀена ца латтош, шен бераш цӀена ца латтош, меца латтош, шен дегӀан шена тӀехь цӀано а ца еш йолу зуда юй, оцул гӀолехь ю хьуна хӀара зуда. И хаза яц, масалан, сибатан, яра цхьаъ хаза хила там бу, но яра дуй хьуна гӀолехь ю хьуна, хӀара цуьнан са дуй гӀолехь ду хьуна боху хьоьга. التي تدخل بيتها, хьо цуьнан хӀусама чу вахчахьа, иза гӀо зуда юй, цуьнан хӀусама хьо чу вахча муха хуьлу? Карийр ю хьуна боху, чохь мози карийр ду хьуна, мози хьийзаш карийр ду хьуна церан чохь. И хӀора меттехь карийр бу хьуна моза, واقفا على كل شيء, хӀора дуй хьуна хӀусам чохь, комнат чохь. وترى في بيتها, тӀаккха карадо-кх хьуна боху, и санна йолу хӀусама тесна карайо-кх хьуна, مهملة. وتراها قد ملئت بيت تعشيشا. Цу меттига и хӀусам карайо-кх хьуна боху. تعشيشا аьлчахьа, масалан, قالت أم زرع бохучо куц дуьйцучу хенахь, تصف جاريتها, шен лай юьйцучу хенахьа, зуда юьйцучу хенахьа, цу меттига бенаш деш мозиш дац, бенаш деш, иштта дуй хьуна, я дуй хьуна, тараканаш бенаш деш, хӀусамаш хилийта бац цхьаболу зударш. Уьш ша гӀо зударий буй хоуьйтуш ю иза, Умму ЗарӀ бохуш ю. ترى آنية مكسرة, карий ю-кх хьуна цуьнан чохь пхьегӀаш кегъелла. أوعية لا فائدة فيها, я пхьегӀаш карийр ю кхунна, пайда боцуш пхьегӀаш карийр ю кхунна, использовать еш йоцуш, ونعالا قديمة غير مستعملة, иштта мачаш карийр ю кхунна, лелош йоцуш йолу мачаш а хьалаветтина чохь дуй хьуна. وأوراق ممزقة, кехаташ этӀийна карийр ду кхунна, وخرقا ممتهنة, иштта кӀадинаш этӀийна долуш, ца оьшуш долуш, ملوثة, боьха долуш, тряпкаш карийр ю кхунна дӀа чу Ӏиттина. وكل هذه تشغل فراغا, цо хӀун до, ерса меттиг дуй хьуна, заполнять йо кхунна цо боху ца оьшуш долчу оцу хӀуманаша. في البيت, хӀусаман чохь, ثم هي مأوى للحشرات, тӀаккха тараканаш, кхийолу са долу хӀуманаш йолу-кх, и цӀена ялахь хӀусам йий, цу чохь долуш ду иза. ثم هي المأوى للحشرات, тӀаккха оцу насекомышна, оцу тараканаш чохь дуй хьуна бен хуьлу кхунна и боху, хьан беш бу иза оцу зудчо, оцу бераша, цӀийнда ара а волий, напха да воьдуш ву и цӀийнда, картахь ловза воьдуш вац цӀийнда, азартехь ловза воьдуш вац цӀийнда, къаьркъа мала воьдуш вац цӀийнда, барчу воьдуш вац цӀийнда, шен доьзална напха да воьдуш ву и цӀийнда. Шен доьзална рицкъ латтош ву и цӀийнда, напха да воьдуш ву и цӀийнда. А чохь Ӏаш ерг мила ю? ХӀусамнана ю, доьзал бу, вай ма-эллара шуьга, хутӀбатангахь, дарсангахь, дукха дерг хӀусамнана ю берашца ерг. Цундела 75% дуй хьуна дукха йолу воспитание и наноша бу еш оцу берашна. Цундела бохуш ду иза, оцу зударшка шайн дин Ӏамадайта, я шаьш дин Ӏамадай шайн зударшна а, шайн берашна а хьеха дин. Я шаьш Ӏамош дацахь и дин, тӀаккха дуй хьуна, шайн хӀусамнаношка Ӏамадайта и дин. И хӀусамнанаш беварш кхиъначу, шайн доьзал кхиъначул тӀаьхьа, цара оцу хӀусамнаношца царна дӀахьоьхур долуш и дин, Дела цхьаъ вар хьоьхур долуш, ла илаха иллаллах хьоьхур долуш, Мухьаммад расулуллах хьоьхур долуш, ламаз хьоьхур долуш. Тавхьид, Делан элчан дахар а, тӀаккха фикъхӀ, динах болуш бу, кхетам хьоьхур болуш. ТӀаккха кху кхузахь боху, وكل هذه, хӀунда ду иза дерриге, дера ду дуй хьуна, бен беш бу оцу цхьаболу зударша шайн хӀусамашах а хьанна, насекомышна, тӀаккха тараканаш царна а элира вай, ثم هي مؤذية للنظر, чу вахча новкъа хуьлу кхунна, хьо хьаьжча цу чохь дуй хьуна, новкъа хуьлу кхунна, вид неприятный дуй хьуна хуьлу кхунна. ومنافية للجمال, и хаза йолуш йолу хӀусам дуй хьуна, хаза йолчу дӀайоккху кхунна цара боху, оцу зудчо а, оцу бераша а. فجدير بالأم, нанна гӀолехь дерг хӀун ду? Дика йолуш йолу нанна ю вай. Дика йолуш йолчу ненга беш болу кхайкхам бу хӀара, кхеташ йолуш йолчу ненга беш болу кхайкхам бу хӀара, шайн зудаберашна, шайн кӀанташна дола де, хӀора кӀирнах чохь уборка еза аьлла хаийта ду. ТӀаккха أن تعلم بناتها النظافة, шен зудаберашна цӀано Ӏамийла боху наноша. Маре уьш бахале, уьш маре бахча юха дуй хьуна, бале ма бовла уьш шайн цӀийндайшна, хӀунда аьлча шайн чохь дуй хьуна гӀуллакх дан хууш бац иза. والاهتمام بأحوال البيت, и хӀусамнана, эцу хӀусам оцу цӀийнца бала кхаьчна хила йиш ю иза. فإن الله جميل يحب الجمال. Делан элчан хьадисангахь боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис Сахьихь Муслим чохь ду иза. АллахӀ баккъала а хаза ву шуна боху. АллахӀана дукха деза шуна хаза дерг, цӀена дерг АллахӀана дукха дезаш ду шуна. Цундела шена тӀехь цӀена хила езаш ю иза, шен доьзал тӀехь цӀена хила езаш ю иза, чохь цӀена хила езаш ю иза. Иштта цӀийнда ма-хиллара цӀена ду. فكم من مشكلة, иштта кхин а цхьа заьӀап долуш долу хьадис ду Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кухни чохь я туалет чохь, аравоьдучу чохь, боьха елахь цу чохь, боьха елахь цу чохь, заьӀап долуш долу хьадисангахь хӀун боху, жинаш гулло боху эцу мусор тӀехь. Оцу умывальник чохь мусор хилчахь, оцу чохь жинаш гулло боху заьӀап долуш долу хьадисангахь. Ша и хьадис заьӀап хиларх цуьнан маьӀна чӀогӀа дуй, цуьнан маьӀна чӀогӀа ду, хӀунда ду, боьхачу меттехь бен Ӏаш долуш долу жинаш. Жинаш мичахь Ӏаш ду? Боьхачу меттехь Ӏаш ду. ДӀабохуш лаьттачехь, шу чохь цӀена лай Ӏай, шу чохь цӀена лелий, чохь цӀана е аьлча дуй хьуна, хӀа, жиний бен бо. ТӀаккха дуй хьуна, ша долу лазарш хӀунда ду олу. Лазарш ду-кх шу Далла Ӏеса долу дела, шу чохь цӀена ца лела дела, шайна тӀехь цӀена ца лела дела. فكم من مشكلة دبت في البيوت بسبب إهمال الزوجة وقذارة البيت. Мел яккхий проблемаш еш ю хӀусамнаш чохь, бахьана хӀун ду? Тидаме ца лацара, чохь цӀена хилар. Не евроремонт хилар, не золотой краскаш хилар. Уьш оьшуш дац уьш. Простота цӀений. Простота цӀений. وقذارة البيت, хӀусам боьха хилча. بل وكم من طلاق, и бахьана долуш мел эгаш ду развод, зуда йитар. وقد وقع لهذا السبب, хӀара бахьана долуша мел зударий битина хилла. ТӀаккха Дала мукъалахь дарс дӀаделлачул тӀаьхьа жоьпаш лур ду вай. Куьг айбан са ваша. أيها الآباء, то есть أيها الأبناء, бехк ма биллалаш, юха гӀалат вели. أيها الأبوان, хӀай дай-наной аьлла кхайкхам бу юха беш. عليكما بتقوى الله سبحانه في السر والعلن والإكثار من الدعاء للأبناء بالهداية والصلاح. عليكما, хӀай дай-наной аьлла кхайкхам бу беш. Делах кхоьруш шиъ дай-наной, цӀена волуш волчу АллахӀах, массо а дуй хьуна хьашт доцуш долу, АллахӀе ца догӀуш долчу хӀуманах цӀена волуш волчу АллахӀах кхоьрура боху. Къайлаха долчух, гучух долчух а. والإكثار من الدعاء, шайн доьзална шорта доӀа делаш, хӀай дай-наной. Шайн доьзалшна дика агӀо доӀа делаш. للأبناء, стенца доӀа де? Нисбе уьш аьлла Делан дин тӀехь. بالهداية والصلاح, дика хилийта уьш аьлла, فإن الله يتقبل من المتقين, АллахӀ къобалдеш ду шуна доӀа Делах кхоьруш болчаьрга. ويستجيب للمتقين, Делах кхоьруш болчаьрга жоп ло шуна боху АллахӀ. АллахӀа Къуръан чохь боху вайга, Суратул Маида чохь, 27-гӀа аятехь: إنما يتقبل الله من المتقين. إنما, баккъала а АллахӀ къобалдеш ду-кх доӀа боху, من المتقين, Делах кхоьруш болчарах, Далла муьтӀахь болчарах. وقال سبحانه, иштта АллахӀа боху кхечу аятехь, Суратул ГӀафир чохь, 60-й аят ду иза. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. АллахӀа Шений, Шен пайхамарний, Шен пайхамар вуй, цуьнга ца аьлла, قل, дӀаала цаьрга ца аьлла. Юккъаш декъашхо ца вина доӀа дуьйцучуьнгахь. Посредник ца вина, цхьаболчара посредникаш ма бара. ТӀаккха посредник вара, иза мегаш дуй? Мегаш дац иза. Вай динехь дац иза. ТӀаккха وقال ربكم ادعوني أستجب لكم аьлла. Суратул ГӀафир чохь. وقال ربكم, шу Дала аьлла-кх, аьлла АллахӀа. ادعوني, Шега доьхийла аша. أستجب لكم, Ша аша дехчахьа, Ша шун доӀана жоп лур ду аьлла АллахӀа. ТӀаккха юха дальше хьадогӀуш ду и аят. إن الذين يستكبرون عن عبادتي, АллахӀига ца доьхуш, АллахӀана ца деш Ӏибадат, доӀа Ӏибадат ма дай ша. ТӀаккха Делига ца доьхуш, хьо кхечуьнга хьо доьхуш валахь, хьо кураллечарах чу воьду хьуна. إن الذين يستكبرون عن عبادتي, общем, Ӏибадат аьлла АллахӀа, цу чу доьдуш доӀа ду. ТӀаккха يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Сийсаз болуш жоьжахати чу гӀур бу шуна и нах, боху АллахӀа. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано аьлла, имам Ахьмада, имам Тирмизис далийна хьадис ду и Абу ХӀурайратагара, Дела реза хуьлда цунна: من لم يسأل الله يغضب عليه. ТӀаккха АллахӀига ца доьхуш балахь и нах, АллахӀига ца доьхуш, кхечуьнга доьхуш балахь и нах, боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ царна оьгӀаз гӀур ву хьуна боху. ОьгӀазло хуьлуш хилчахь, боху имамаш, Ӏеламнах, как имам Ибн Касир санна, ЗахӀаби бохуш волу имам, кхиболу Ӏеламнах боху, кабаирш яздина болу жайнаш буй, къаьсттина цара хӀун боху, даккхий къиношах ду-кх хьуна, АллахӀ оьгӀаз воьду аьлчахьа, хьадисашкахь, аяташкахьа, АллахӀ оьгӀаз воьду аьлчахь, даккхий къиношах ду иза аьлла, кхераме долчарах. ТӀаккха кхечанхьа ширкаха ду иза аьлла чудогӀуш ду. Общем, ахь и доводаш хьалаьцчахьа, тӀаккха ширках хуьлуш ду, Дела воцчу кхечуьнга дехар ша ду. ТӀаккха доводаш, прямой йолу доводаш вай юьйцург шуьга. الدعاء هو العبادة аьлла прямой текст ю. АллахӀига доӀа дар, АллахӀан Ӏибадат дар ду. АллахӀига ца доьхуш, хьанал долуш долу вопросашкахь даже. Делан Элчанна Ӏеламнахе хаттар хӀоттинчу хенахь, масалан, Ӏеламнахе хӀутту-кх хаттар доккху наха, доӀа дар ша суннат ду я ваджиб ду? Ша доӀа дар суннатах ду ша, амма ваджиб долуш а хуьлу. ТӀаккха فالدعاء واجب في الجملة, в общем хьалаьцча, бехк ма биллалаш, гӀалат велла со, в общем хьалаьцча доӀа дар ваджиб ду, и Ӏибадатах долу дела, АллахӀана деш долу Ӏибадат. В общем, доӀа дар тенах ду, в общем, доӀа дар иза ваджиб ду АллахӀига дехар. ТӀаккха АллахӀига ца доьхуш кхечуьнга дехар иза дика лаьрна дац вай, дийначуьнга жоп дала аьтто болчуьнга. Ша доӀа бохург кхузахь лууш дерг хӀун ду ша? Кхайкхар. Амма ша, لأن حكم الدعاء ينظر إلى من جهتين боху, كليا, общем хьалаьцчахь ваджиб ду, вуьшта мустахьаб долуш долу хьолаш а догӀу цунна. Амма لا يجوز للمسلم أن يبقى حياتها, цуьнан дерриге дахар бусалба стаге мегаш дац, кхунна доӀа ца деш, цуьнан дахар хуьлийла. Цундела АллахӀе воьрзуш хила везаш ву. Кхузахь вай тема йолу дела, цундела дуьйцуш ву со, Къуръан аят далийна дела. Шен ден, шен дас-нанас доьзална доӀа дойла, АллахӀе доьхуш, кхечаьрга ца доьхуш. ТӀаккха хьадис вай шуна далира, иштта аят вай шуна далира, بارك الله فيكم, цундела дас-нанас шайн доьзална доӀа дан деза. وقال سبحانه, кхечу аятехь боху: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Суратул Бакъара чохь, 186 аятехь. وإذا سألك عبادي, нагахь санна шех лаьцна хаттахь, боху АллахӀа, шен лайш. Юха а боху АллахӀа. Пайхамаре ца боху, قل ала ца боху. Шех лаьцна шен лайш хоттуш балахь, فإني قريب, ала боху оцу лайшка, ша царна герга ву боху. И велла саг вац, хьенех, минех вац, Ӏийса пайхамар вац, Мухьаммад пайхамар вац, صلى الله عليه وسلم, герга, мила ву герга? АллахӀ ша ву боху, فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان, шега доьхуш болчара нагахь санна дехахь, ша царна жоп лучарах ву, герга ву ша боху. Кхечу аятехь, حبل الوريد, сонна артарера герга ву ша боху АллахӀа. لا تدعوان على الأبناء فقد توافق دعوتكما بابا من أبواب الإجابة. Хьайн доьзална доӀа ма делахь дуьхьал, противный случай деш долу доӀа дуй, и на поражение деш долу доӀа дуй, и сицан тӀехь юийлахь олий вай нахана юкъахь даьржина ду иза. Хьакхица вехийла олий цхьа доӀа доккху, и санна доӀа до. ТӀаккха шен доьзална деш долу доӀа нагахь санна баха, ахь деш долу доӀа хьайн доьзална, Дала доӀан жоп луш долу хенца и дагӀахь, цо жоп лахь, доӀан Дала жоп лахь хьуна, тӀаккха дуй хьуна, ахь дуй хьуна хьайн доьзал хӀаллаквина хуьлу. وقتا من الأوقات فتستجاب دعوته يرتد أثرها عليكما. ТӀаккха дуй хьуна ахь сицан тӀехь юийла аьлла, цомгуш хила вожа ахь иза доьзал, я хьакхица вехийла хьо олий. Я дуй хьуна кхидолу сардамаш доьхку дуй хьуна дас-нанас цхьаболчара. قد يمرض الولد بسبب دعوتكما, тӀаккха аша шимма дина долу доӀа бахьана долуш доьзал цомгуш хили, юха шайн и бала оьций, больничкахула лела иза дай-наний. قد يموت الولد أو يصاب بحادث من جراء الدعاء عليه فتجنيان ثمرة الدعوة مرارة وحسرة، هذا فضلا عما في دعائكما على الأبناء من مخالفة لهدي نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цӀац и доьзал вала а ма ле и доӀа дича дас-нанас, харц агӀо доӀа дича аса дас-нанас. ЦӀац лазар кхета элира вай. ТӀаккха иза последствия, ثمرة الدعوة. Шаьш дина долчу даӀватана, то есть доӀа дуй, шаьш дина долчу шен доьзална, последствия и бала хьоьгуш дерг и шай дай-наний хуьлу. Цундела шайн мотт дон ларбе, шаьш мотт ларбеш долу дарба дуьйцур ду шуна, шаьш нис ца олуш долу дешнаш контролировать дархьама, сагӀа тосуш цхьа сундук е шайн отдельно. Марха ма кхаба, ахча ло, ахчо чӀогӀа воспитать во шуна. Хьалха салафаш деш хилла шуна. Мархо воспитать веш ца хилла, марха бохург ду со, صوم бохург ду иза. Пост. Пост ца кхобуша, именно сагӀа ло, оцо дон кӀелхьарваккха шуна дика. ГӀо до шуна исправить. ТӀаккха Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, некъан хилпало еш долу доӀа ду иза. Кхетий вай? ТӀаккха и бала хьоьгуш хуьлу-кх уьш цул тӀаьхьа, и къаьхьа шаьш дина долу доӀа бахьана долуш дай-наний. Делан Элчано аьлла хьадисангахь, صلى الله عليه وسلم: لا تدعوا على أنفسكم, шайн догӀмашна доӀа ма дойла аша баха. ولا تدعوا على أولادكم, шайн доьзална доӀа ма дойла аша баха. То есть на поражение, хӀаллакбеш, таӀзар деш, бекхам беш. ولا تدعوا على أموالكم, я шайн даьхнина, я шайн бежнаш, уьстагӀаш шайн даьхнина. لا توافق من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. ТӀаккха хила там бу-кх и доӀа кхочуш догӀуш, Дала доӀан жоп луш йолу хенца, тӀаккха АллахӀа доӀан жоп а делла, тӀаккха шуш шаьш шайн бала бина цунах. И хьадис далийна ду шуна имам Муслима, Джабиригара деха хьадис ду иза. ТӀаккха: لا تكثروا من الصياح, мохь ма хьекха баха чохь. والسباب والشتائم, довнаш ма дайха баха даим оцу чохь дуьйхьа. Довнаш ма де, мохь ма хьекха, тӀаккха тем более зудчо чохь мохь хьекхар вообще лартӀахь хӀума ма дац дуьйхьа. فليلتقط الأبناء منكما ذلك. ТӀаккха дас-нанас чохь мохь хьоькхуш хилчахьа, оцу доьзалца и хьаоьцу тӀаккха. ТӀаккха: لا تحدثان تناقضا أمام الأطفال وتضاربا في الآراء. Шайн недостаткаш юй, уьш ма йийца боху бераш хьалха. Танакъуд. Нанна хӀума олуш, дена хӀума олуш, нанна хӀума олуш, дена хӀума олуш. И хӀумаш ма дийца боху. ولا تضاربا في الآراء, шайн мненеш цхьа мнение яц али, иза а ма гайта боху шайн доьзална. Цкъа хьалха шаьшшинна юкъахь барт бе боху. قد تأتي الأم تأمر الولد, я гӀа йоьди нанас цхьаъ олу берига. ويأمر الأب, дас кхидерг олу, масалан, дас цхьаъ аьлла, нанас цхьаъ аьлла. Ший и мнение дуьхь-дуьхьал йохуш ю. Хьан бохург дан деза олий, тӀаккха нана я гӀа йоьди хьадис гучудоккху нанас. Делан Элчано хьадисангахь ца аьлла, кхузза ненаца дика хила аьлла. Вай шуьга хьалха дӀадахана долу дарсангахь и дийцар. ХӀинца дӀадахана долу дарс ду, кхул хьалха хила долу бер кхиоран хьокъехь лаьцна. Цул хьалхара долчунгахь дийцира вай шуьга. Юха а дерзий а ладогӀа ду. ТӀаккха дуьхь-дуьхьал догӀуш хилчахь, بخلاف ويقع الولد في الحيرة والاضطراب, шеконе а долий, хьере а хуьлий, бер хуьлу боху. Ша хьаьнга ладогӀа деза ца хууш. Цундела дас-нанас хӀун дан деза, хӀун ду царна тӀехь? فوحدا أمركما على كتاب ربكما وعلى سنة نبيكما محمد صلى الله عليه وسلم. Шаьшшинна мнение объединить е, вовшах тоха цхьа мнение е Къуръан тӀехь, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, суннат тӀехь. وأيضا على النافع للولد, оцу беран пайдехь долчу, في دينه, динанна а, дуьненна а. ТӀаккха дӀакховдий иза. Амма хьаьнга ладогӀа дезаш ду ша чохь уггаре хьалха? Дега ладогӀа дезаш ду. Да ву чохь корта. ШолгӀа дуьйгӀу нана ю. ТӀаккха الأدب боху مع الكبير. الأدب مع الكبير, воккхачунца долуш долу гӀиллакх дуй, иза дуьйцийла аша шайн доьзална. Воккхачунца долуш долу гӀиллакх иза дех дуьйцуш ву яра. Кху тӀехь Дала мукъалахь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш делахь хаттарш де. أدب مع الكبير тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай. بارك الله فيكم.